rimeikapta huikhamiya Jishu Khrista mingli saikorali salam midalei. Jishu Khristawui chingri kahai chi ithum saikorawui ngasāranu. Ajawui tuikui hi ina adversity, who is behind it all? Kalashat chang khangalang khipāwui, khipāna shokkhangasak to kaji hi Laa akhum 36, tuizā 6 wui eina, nawui khamashung khangarong phungrei thai, kala nawui bichar kathukka thai, O Proho, mila sāyurla nana huikhui kaji hili rinlaga machukrumngaidalei. Aya achonthang lockdown sāhaoda ina church member ngasotnaobingli call kasā atam tharan chili khararchan kachungkha hāngseiya. Ya, okathui hiyākha reisanghai, themkahai, kashungkahai atam tharan chili, hithāda lockdown sālaga, khumhailaga, tuknarailaga, khikha masāpaila pamda khalei hiya, thuimathuklaga marakli mangshong thaiya, maphaningvārarmana da hānga. Khi sālāk kahai khala, kathālāk kahai khala kaji ithumna kachungkha machukngaroka. Varena sāda khalei, kala Varewui bichar matakhak kahai, kaja mikumo ningkashi ithumna Varena sāda khalei hi phap matārarmana. Varewui thangmet aworli ithumna ningmongaikha chiwui kala kashila leiya. Ithum kachungkhana khangui pava kathā khala jiakha, okathuili kalashat shokda khalei hi shokphāphā china accidental na da khuikahaila leiya. Mi kateokhamangna Romans chapter 8 wui verse 28 li hāngda khalei, Jishu Khristana huikhuikahaibing, ali leikashibing vanga kashokshok saikora chi kaphā shokrumkhavaina kaji shitkasang mi hi tānglāka. Lāsem kakape akhana hithāda hānga. Iwui khanukli pāngthem themlāk kahai, saksā theilāk kahai mi akha leiya. Ana matakhak kahaiya pāngthem ot sāya. Kala ava sātheishuna. Ana sāda khalei katonga chi ina katheila madarkarmana, kala ina theikhavaila masāmara. Kha iwui mirin hi, iwui mirinwui kharar avava chi Varivarali misangra da hānga. Aja kalashat shokda khalei hi ithumna apong kathum eina shoka da general sālāk eina phaptāpai. Khare sāda Varewui eina kharā, kakhane sāda moreiwui eina kharā, kakathum sāda chipeewui eina, Satanwui eina kharā. Ithumna John chapter 9 wui verses 1 to 3 li kapā atam tharan chili, Jishu kala awui sākhangathabing Jerusalemli kavā atam tharan chili, kapharāwui eina mik khangapeo mi akha samphanga. Chieina Jishuwui sākhangathabingna, Ojā, mik khangapeopa hi awui moreiwui vang eina ka, avāvawui moreiwui vang eina ka, da khangahān atam tharan chili, Jishuna hānga, awui morei vang, avāvawui morei vang einala maningmana, kha saikora hi Varivarawui tekhamatei phongshok khavai vangna da hānga. Awui sākhangathabingna kalashat kharā hiva moreiwui vang eina kharāna da phaningungsai. Kakhaneli, mai kalashat kharā hi moreiwui einala rāya. Ithumna hiwui classic example hiva Adam eina Eve, Eden yāmguili ringphālāk eina okthuisāya. Ani mashitrina kakazāla maleila, kathila maleiki kaji, kaparla maleiki kaji, kala ringkharum environment saikoralila ringphālāk eina mathāsek eina ringrumsāya. Kha James chapter 1 wui verses 14 to 15 li kahāng thāda, kasui hi nawui phasāwui ningkachāng, nana khamachuk chiwui vang eina, kala nawui phasāwui ningkachāng chi nana sākashok chiwui vang eina morei ngasāda, kala morei china kathi khuirai da kahāng thāda, mikwui khangayam, phasāwui khangayam, ningwui khangayam chili Adam eina Eve na tākazang chiwui vang eina, ani leishilāk eina ringrum kasā, kala kuikhamareili ringphālāk eina ringrum kasā, saikora chi khangachee khuirāda, matailāk eina kathi khuirāya. Kathi hina apong kachungkha eina sākakazang khuirāya. Morei hina kathi khuirāya. Morei hina kateo kahak katongli sākakazang khuirāya. Ithumwui relationship, khangashik khangasanglila hina kathi khuirāya. Ithumna ambitious sālāk eina ringki jilala, morei hina kathi khuirāya. Ithumna discipline kasā mirin ringki jilala, moreina kathi khuirāya. Morei khalei katongli suikathā kathi mangmana. Kakathumali, kalāshat hi Chipee eina rāya. Ithumna mathālāk kahai example hi kachiwui eina khuirakhala jiakha, Jobwui lairik kapā atam tharan hi, Job hi shat makānlāk kaji, khamashung khangaronga, Varivarali khangacheeya mina kaji hi, ithumna Job chapter 1 li kapā atam tharan hili samphanga. Kha makaphā Chipee china yuishilaga, Jobli kalāshat, Jobli kachot kachāng maikashi samphangngasaka kaji ithumna pākhuiya. Varena ithumwui mirinli kalāshat khuirāmida leiakha, ithumna phaningki kajiva, kalāshat khuirāda khalei chili Varena ot sāmida leiya kaji ithum mamalaimara. Nana iwui mirinli iva Varena ot sāmida khalei matheimana jiakha, na hi nawui mirinli problem leilākla leida lei, okthuida leila jina. Kalāshat kharā atam tharan hili ithumna khani sāda response sāya. Akha china ithumna negative sāda sāya. Ithumna negative sāda sāakha, ithumwui mirinla, ithumwui phasāla, ithumwui katongala, shitkasangla shimānhaipai. Kha kalāshat hili ithumna positive sāda response sāakha, Varivarawui sokhami samphangra. Nana ina kathāda response sākhala kajiwui tungli leiya. Amy Carmichael na hānga, kalāshat kharā atam tharan hili nana positive sāda response sākha, negative sāda response sākhala, nawui tungli leiya. Kaja nana positive sāda sārakha, negative sāda sārakhala kaji ithumna phaningungsa. Ithumwui Proho Jishu Khrista ana okathuili rālaga, ana perfect sālāk eina rāringa, ana ithumwui vang krush tungli thimi, ana kathiwui eina ringshoka, kala kazingramli Avāwuili kāya. Ali kalāshat katonga Chipeewui, moreiwui, Varewui eina rāya. Kha ana saikora chi yuikhuida ithumli huikhami miya. Ithumna sinā kapai eina malokhui kapai, ithumna masākhui kapai huikhami miya. Varivarana ithumli leishida khalei hi, aruina iwui situation kala COVID-19 wui zakkashi kazāt hina maningmana. Kha Proho Jishu Khristana krush li ithumwui vang kathāda sāmihairakhala kaji hina barometer na. Varivarawui matakhak kahai, awui khamathā themsa, perfect picture, perfect plan chi ithum matheirarmana. Ithumna Daniel chapter 2 verse 22 li pākha, kasaka kathuka tui Varena nana phongmi, nana ngathumkahai ot chila kotshokmi, kala nawuili kahor leiya, nawuili tangkhamang maleimana da hānga. Ithumna ithumwui mirinli marakhaliva shokda khalei makathei atam tharan chili, Varivara kaphā sāya da last sentence, last conclusion chi ithum machuk khavāla darkar sāya. Ithum thaklāk eina Varivarana khi kasākhala da mirinli kalāshat kharā atam tharan chili, Varivarali judgment sālaga ithum ning makathathaisa. Ithumna Romans chapter 1 wui verse 1-19 li kapā atam tharan chili, Varivarana ana sāngasak kahai khamashung khangarong chi ithumli pailāk eina theingasaka da hānga. Aya chonthang lockdown sāhaoda ishāva ishāvā khararli ngahongli pamda lei. Anili call kasā atam tharan ina hānga. Ajawui kazāt hiya, venava, okathui mina reisanghaowa, themhaoda, reikasang, lan mathuikasang, khayā kakāli kharom theokida, Varivarali security mamithu, Varivarali machihānthu eina, Varivarana ithumli lesson tamkhuiranu da shokngasakra da ina kahāng eina, ishāva eina ishāvāna, mai, inila zatda phaningda khaleina inao da hānga. Ina church member ngasotnaobingli khararchan sā atam tharan ila saikorana chi hāngpapamma. Micah chapter 6 wui verse 8 li kapā atam tharanli, O mikumo, kaphā chi khikhala kaji Prohona chitheimihaira. Kala Prohona nawui eina khi ningkachāng khala kaji chiya mashun eina kasā, lukhamashanli kakahao kala ning mazingda Vareli ngaso kazat maningmala ji. Varivarana ithumli sāngasakngaida khalei chi mashun eina kharing, mashun eina kaji atam tharan chili, na i lairik katamnao sāda, ot kasānao sāda, sincere sālāk eina na iwui sākharan chi sālākda leila, kala achinali shimkhurli ithum yangsanran chi mashunglāk eina yangsangmida leila. Lukhamashan kaji atam tharanli, khangazannao makathuknao, nali sāyon sālānghaibingli ithum Jishu Khristana pheokhami thāda, Jishu Khristana leishi thāda, Jishu Khristana katom thāda katomda leila, kala ningkhamazing, humble kasā, ngahuiri kahai kaji atam tharanli, ithum hi Varivarana lumashan khami maningla, Varivarana sokhami maningla, ithumwui mirin hi, ithum arimana, khikha masāthukmana da Varivarali chihānlaga ithum ringda leila. Atam hitharan ithum mapirekhaisa, mashārekhaisa, wuklung mamararhaisa, kha Varivarali latunglaga, hamsanglaga, awui pheokhami, awui sokhami pokhuisa. Laa akhum 36 wui 6 li kahāng thāda, nawui khamashung khamarong phungrei thāya, kala nawui bichar kathukka thāya, O Proho, mila, sāla, sāyurla nana huikhui da kahāng thāda, aja thāda kazāt kashi rālaga lockdown sāda khalei hina environment la kachungkha phāsangda leiya, ozone layer depletion la phāda leiya. Ithum shimkhurli, Varivarali, ngasotnaoli value sālāk kahai quality time mamikharar chili ithum mida leiya. Saikora hina ithumli kaphā khuirāda lei, ithum Varivarali hamsanglaga, awui phāmeikap kaji ungshung khavai, Varivarāwui nao sāda ithum ringphālāk eina ithum ringmasa, Varivarana sāmida. Hear the good news. You've been